Il était une fois, au pied d'une haute montagne, un homme simple qui passait ses journées à tailler des pierres. Du matin jusqu'au soir, son marteau frappait le roc. Tac, tac, tac. Chaque coup résonnait dans la vallée. C'était un travail rude, poussiéreux, écrasant. Et parfois, au cœur de sa fatigue, il soupirait. « Oh, si seulement j'étais plus puissant !» Un jour, son vœu fut entendu. À son réveil, il n'était plus tailleur de pierre. Il était riche marchand. Soieries, bijoux, coffres d'or, il avait tout ce que les humains désirent. Mais un jour, il croisa un prince. Et partout où ce prince passait, les foules se prosternaient. Alors, le marchand soupira. « Oh, être riche ne suffit pas, je veux être un prince. » Et son vœu fut exaucé. Il devint un prince, assis sur son trône, adulé, craint et obéi. Mais il leva les yeux et vit que, même sur les rois, règne le soleil, flamboyant et éternel. Alors, le prince soupira. « Oh, être prince ne suffit pas, je veux être le soleil. » Et son vœu fut exaucé. Il devint soleil, il brûlait la terre, faisait plier les moissons, éclairait les humains comme un dieu. Mais bientôt, de lourds nuages vinrent masquer son éclat. Alors, le soleil soupira. « Être soleil ne suffit pas, je veux être un nuage. » Et son vœu fut exaucé. Il devint nuage, épais, sombre, capable de noyer les champs et d'obscurcir le jour. Mais un jour, le vent se leva et chassa les nuages comme de simples poussières. Alors, le nuage soupira. « Être nuage ne suffit pas, je veux être le vent. » Et son vœu fut exaucé. Il devint le vent, fougueux, impétueux, il faisait plier les arbres, soulevait la mer, ravageait les plaines. Mais un jour, il se heurta à ce qu'il ne pouvait pas abattre, une montagne, immobile, éternelle, inébranlable. Alors, le vent soupira. « Non, être le vent ne suffit pas, je veux être une montagne. » Et son vœu, encore une fois, fut exaucé. Il devint montagne, massif, invincible, plus haut que les nuages, plus ancien que les rois. Enfin, il croyait toucher l'éternité. Mais bientôt, quelque chose vint le troubler. Un frottement, intime, ridicule, un bruit régulier qui s'insinuait dans ses entrailles de pierre. Tac, tac, tac. Il chercha l'origine. Ce n'était pas le vent, ce n'était pas la pluie, ce n'était pas le feu du ciel, c'était minuscule, à peine visible, un être fragile, poussière sur l'éternité. Et pourtant, ce petit rien entamait sa chair de roc. Alors, la montagne se mit à trembler, et elle vit un tailleur de pierre. Petit homme maigre, marteau à la main, chaque coup ouvrait des chemins dans le roc. Chaque étincelle faisait plier l'éternité. Et la montagne comprit qu'elle n'était pas la plus forte, que sa grandeur, son orgueil et son éternité pouvaient être rongés par la volonté d'un simple mortel. Dans ce fracas intérieur, elle reconnut enfin son propre visage, celui du tailleur de pierre. Moralité, la puissance que l'on cherche ailleurs est parfois déjà entre nos propres mains.